Hello, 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 den moi uman, en zowel den man, winsi mi no e kali un moi man. Ma mi moo furu mi o taki moi uman. Da un si a ini a goontapu libi ya, a osu libi fu libi a wan taanga sani ye. A wan fini sani. Efu yu no abi boo, yu á man libi en. Yu mu abi boo, pasensi, lesipeki, da yu e libi a libi de. Eeye. Ma son uman, te un libi anga den man kaba, da den sani de taigi den e koti komoto a un ede, ma trans no. A moment di den koti komoto a un ede, da bijna un no e man libi a model libi a ini a osu ini fu a libi moi switi. Da te mi o go e taki kande un ná o lobi so. I fusutan? Mais bon, mi, na fu mi expérience, ne mi e taki anga u. Taki a abi son leisi, i mu e luku a libi taki no, a libi á de enke fa i denki ape. Baka taki, a moment di yu anga en abi pikin, yu na en uman, na yu na en famii. Ma u busikondee ná e libi so. U busikondee te u de anga a man kaba, ala famii na famii, ala famii na famii, famii. No, yu man na yu famii, yu pikin anga yu man, ne en na yu famii. Den taawan na i fa i go i kon. Ma un ná e wani libi so. O, da san pasa meki mi á man go sidon taki anga mi sisa? O, da san pasa meki mi á man go na sowan peesi? A ná tapu a e tapu i fi yu á go. Ma a libi di i be e libi a fosi, anga a libi di yu e libi nownow, ná e kon de a sem moo, bika yu kon abi man. A moment di i fusutan taki yu abi wan man, da yu o si taki a libi fi yu ai switi a ini a osu ini. Fa mi e taki gi den uman, a so mi e taki gi den man. I sabi, u e kon de taki a ná namo namo un toow, da u e toow wan. A moment di u de kaba, u e kon toow wan. Efu na wan sani, u tu man e taki samen. Efu yu o go anda tamaa, ná te a man fi i si yu e weli koosi, da a now yu o taigi en taki mi e go so. Melde i man a fesi. Yu á sabi san a man be o du. Tamaa tamaa yu o taki a man fi i ná e wani kali i go a peesi. Ma yu á be melde, lasti miniti yu e gwe. I fusutan? Zowel gi a manenge na a sem sani. Dus a moo switi wan na a communication. Dati wani taki u e communiquer, u e taki samen. Da a moment di u e taki samen tu, da a ná mi o taigi u moo fa a libi o go. A taawan tu, na taki, i si a moment di u e kon abi pikin, uman, a moment di u e kon abi pikin, a u abi pikin, a yu mu seeka a pikin. Winsi i ná o de ape, yu o gwe, a man o sa taki vrouwtje lobi seeka en pikin sowan fasi. Da di yu o fika en gi en fi i go a fesi, fi i kon, a so a o seeka en. Ma sowan fu u te u kon abi pikin kaba, da u ná e abi toobi moo. U e libi enke u á be abi pikin. A libi á de so. Te i kaba taki yu o libi anga wan man, taki yu o libi anga a man de meki pikin, yu libi seefi abi fu kakingi. I mu sabi taki yu o abi sani fu e du. Osu wooko o de fu e du. Yu abi fu du wooko gi i man. Yu abi fu du wooko gi yuseefi. Yu osu mu e kiin. I mu e boli. Efu i sabi taki, efu a de ya, u abi wan pikin, u mu pai poti a wan peesi. Yu anga i man wan wan wagi. Yu abi fu hosel. Yu abi fu wooko. Ma sowan fu u nownow, u ná e wani wooko, mi á sa san u tu lesi e kisi u. Da yu e suku a man di abi. A man di abi en sani, i si enke a fi yu. Yu e suku a man di abi kaba, i si enke a fi yu. A ná fi yu. O, di yu anga en o paati, pe yu o feni nen, yu á be gwenti du en. A so meki mi e taki, winsi a wan pikin lawlaw hosel tu, u mu e hosel. U ná e luku a san sama e taki. Yu anga i man taki fusutan useefi. Meki moiti u abi. A muya nyan a man blokeri, a no man du en, yu mu man du en. A muya nyan a uman blokeri, a no man du en, yu enke a man mu man du en. Dati wani taki u de wan, a taawan e yeepi a taawan. Ma u ná e wani libi a model de. Sowan fu u e wani fika ala sani gi a man. Èn son man seefi, u e wani fika ala sani gi a uman. Yu wan man tu. A wan taanga sani, i sa san na osu fu pai, faya, wata, nyanyan sani, wagi, ala den sani de. No, wan kodo sama a man. Dus a sani di mi e taigi u, a communication, a lesipeki, toujours mu e de a ini. U mu man e sidon taki. Uman, ná luku na baya a sikise. Man, ná luku na baya a sikise. Yu man, ne en na i baya. Yu man, ne en na i baya. Da u e taki, da u e fusutan useefi, da a libi e go switi. A so meki u á mu e feegete du fu a kamba tu. Du fu a kamba tu, ne en na 45%. Efu a man fi i taigi i taki tide a sowan sani a lobi, èn a sowan sani a wani, ná dya, eba, gbe, i naki en anga koko ana. No. Boi bebe, mi sa wani ye, ma mi á kaba ete fu du sowan sani, efu so mi e feele fu du en. Da wi o go e taki, a e leli, a e go saafi saafi. Wi e taki, a e leli, a e go saafi saafi. Ma efu yu e naki en gaana, fika mi ompe, na di yu ben si a de motyo fu yu anda, ne yu wani tyai en kon na mi tapu, na disi, na dati. A ná so a libi de, o mma. A libi á de so. A libi, efu yu e feele wan sani, taki en anga yu man. Efu a man seefi wani lostu wan sani a ini a kamba, a man kon taki en anga yu. A á mu feele. A mu si taki yu na en uman. Sama moo a mu go akisi moo enke yu enke uman? Na yu toch. Da te a o kon akisi, da yu o ligeli. No, vrouw. Yu anga en sidon taki, da a o lafu. He, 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 a man ya e wani kii mi. Fa mi o du en? Da a o leli yu moi te a kaba, saafi, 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 saafi te, da a so o kon e go go en tiba pala sani. A so a libi de. Mi á sabi efu mi taki bun gi u, ma u seefi sabi. Na wan wenk mi e gi u. Na wan wenk.